Саха телевидениетын ханаалыгар хас оптуорньук аайы тахсар, үөрэххэ, идэҕэ туһаайар эйгэ биэрии үлэтин саҕалыыр бүгүн эһини кытта Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Ленинграды блокадаттан босхолооһун күнүн туһунан оҕолорго аналлаах туох тэрээһиннэр ыытылынныларый? Аммалар бары биирбит диэн ыҥырыынан түмсэр түһүлгэ үлэтэ. Сорох предметтэри дириҥэтэн үөрэтэр Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыттан ыалдьыттыахтара Улуу Кыайа оҕоһун сылыгар аналлаах «Факел» байыаннай-патриотическай кулууп уонна оскуола инженернэй үөрэхтээһиҥэ үлэтин сырдатыаҕа. Биэриибит үһүс түһүмэҕэр Саха Республикатын анал стипендияларын туһунан кэпсиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, биэриигэ эмиэ кыттыһыаххытын сөп 894 279 22 62 нүмергэ. Онтон дьэ бастакы түһүмэхпитигэр Ленинград блокадатыттан босхолооһун күнүн туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук дьэ бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллэ Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрин солбуйааччы Степан Андреевич Степанов. Степан Андреевич, эйигин эҕэрдэлиибин, бу дуоһунаска бу киирбиккинэн. Онуттан бу республикабыт үөрэх кыһаларыгар оҕолорго анаан оттон историяны, уруккуну, билиҥҥини биһи кыһырдатар, кэпсиир-ипсиир сыаллаах-соруктаах буоллахпытчы историяны билиэхтээхтэр. Оҕолорбут дьонтон бу бу күнүнэн дьэ элбэх тэрээһиннэр, көрсүһүүлэр буоллулар бу туһунан. Үтүө күнүнэн Евгения. Бастатан туран ыҥырыыгыт иһин махталбын биллэрэбин. Уонна бу үчүгэй баҕайы эйгэ биэрии төрдүс сезонун саҕалаабытынан эҕэрдэлиибин. Оттон бу тэрээһиннэрбитигэр киирэр эбит буоллахха, быйылгы сылыттан биллэрин курдук Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүнэн ааттанар да биллэр. Ол курдук биһиэхэ үөрэх министиэристибэтигэр анал бирикээһинэн ылыллан турар сүрүн тэрээһиннэр ол сүрүн тэрээһиннэрбит 80 буолар. Бу 80 тэрээһин эрэ буолбакка хайысха диэххэ наада. 80 хайысханан үлэлиэхпит. Ол ол былааммыт саҕаланна. Бу күннэргэ ити биллэрин курдук бу Ленинград куораты блокадаттан босхолооһуҥҥа аналлаах акция биллэриллибитэ. Маннан сиэттэрэн биһиги те разговор о важных, о важном диэн баар дии. Ол иһинэн аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Мин бэйэм буоллаҕына бу Дьокуускайдааҕы кадетскай школаҕа бараммын эмиэ оҕолору кытта көрсүбүтүм. Уруок ыппыппыт, ол уруокпутугар буоллаҕына кэпсэтии иһинэн бу Россия историятын сүрүн сылларын, сүрүн суолталаах кыайыыларын игин ахтан аһарбыппыт. Ону тэҥэ биллэрин курдук Ленинград куорат бу фашистар батталларыттан букатыннаахтык босхоломмутун туһунан хайдах этэй, тоҕо этэй диэн холобура бу оҕолору кытта санаа үллэстиитигэр ааспыта. Оттон оннук курдук эмиэ салгыы баран иһиэхпит биһиэхэ маннык аһаҕас эрэ уруоктарынан хааччахтаммаккабыт араас тэрээһин элбэх ити биһиэхэ Саха сиригэр бэйэбитигэр ити биллэр Снежный барс диэн били байыаннай күрэх туга күрэхтэһии ону таһынан Зарница оонньуу өссө оннук да кэккэ тэрээһиннэр бааллар сыл тухары ол курдук эмиэ баран иһиэхпит. Онтон дьэ бу Ийэ дойдуну көмүскээччи сылаттан биллэрилиннэ дии. Бу манна анаан уонна тобу кыайыбыт 80 сылыгар анаан үөрэнээччилэргэ ыччаттарга ити элбэх бу иитинэн республика тэрээһиннэр буолаллар. Ону сүрүн саамай холобура бу кэлээри турар тэрээһиннэртэн. Оттон мин санаабар бу сылга, уопсайынан бу кэлиҥҥи сылга бу анал байыаннай дьайыы да буолан буолуо эбэтэр бу дойду уопсай санаата биир кэлим, биир күүскэ, биир санааҕа кэлбит түмүгэр буолуо олус мин бэйэм тус санаам олус күүскэ ис турукпут уонна санаабыт бөҕөргөөн турар кэмэ. Сөп. Манна буоллаҕына биһиэхэ төһүү күүс буолар бу биһиги геройдарбыт. Анал байыаннай дьайыыга ити биллэр биһиги уон киэн туттар ыччаппыт. Бу үлэҕэ бу анал байыаннай дьайыыга Саха сирэ олус киэҥник аатырда уонна билиннэ биллэр буолла дойду үрдүнэн. Онно буоллаҕына киһи киэн туттар, ол аайы биһиги санаабыт өссө бөҕөргөөн иһэр, ону биһиги ис турукпутунан билэбит бары. Ол гынан баран хайаан даҕаны санаабытын үллэстиэхтээхпит уонна үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиэхтээхпит. Үүнэр көлүөнэ эмиэ билбэт буолбатах, кини сүрдээҕин барытын билэр, истэ көрө сылдьар. Бу социальнай ситим нөҥүө да буоллун да, ону биһиги кинилэр санааларын истэммит, бу кэпсэтиһэммит, кырдьык сөпкө толкуйдаан ылынан сылдьар эбиппит диэн холобура өйдүөх тустаахпыт. Онон бу патриотическай иитиигэ ити киирэбит итинник холобура кэпсэтии түмүгэр. Патриотизм диэн тугуй, дойдуну биһиги тоҕо көмүскүөхтээхпитий, тоҕо сыаналыахтаахпытый уонна урукку ааспыт кэм ити туохтарын түгэннэрин тоҕо хайаан даҕаны умнубат буолуохтаахпытый диэн ити кэккэ ыйытыктар бааллар. Олус интэриэһинэй ыйытыктар. Итини эппиэттээри маннык толкуйдаан көрдөххө киһиги элбэх маннык арыллар, элбэх санааҕа киирэр. Ол ону ити оҕолор оҕолору кытары кэпсэтэммин бу бэҕэһээ холобура санаан уонна бэлиэтии көрдүм. Элбэҕи кэпсэтиэхпитин уонна өйдүөхпүтүн наада эбит диэн. Чуолаан бу сылга холобура бу Кыайыы 80 сылыгар биһиги тохсус бу ыам ыйын тохсус эрэ күнүнэн хааччахтаммакка сылы быһа аны бэлиэтиэх тустаахпыт. Оҕолорго патриотизмы, бу биһиги билиҥҥи үйэ геройдарын уонна ааспыт үйэ геройдарын биһиги эбээлэрбитин, эһээлэрбитин хайаан даҕаны санаан бу ис сүрэхпитинэн аһардан чахчы даҕаны элбэҕи туораабыттар, ааспыттар уонна тулуйан кэлбиттэр эбит. Ол кэлбиттэрин суотугар биһиги быйыл бу кэлэн кыаттарбат уонна хотторбот буолуохтаахпыт. Ол иһин наоборот өссө күүстээх, өссө кыахтаах буолуох тустаахпыт диэн оннук өйдөбүл үлэтин ыытабыт билигин үүнэр көлүөнэҕэ. Ону тээн бу кадетскай оскуола интернет үөрэнээччилэрин кытта көрсүстүүн, оҕолор төһө сэргээтилэр, туох ыйытыыларга хоруй ыллылар? Оттон мин бэйэм учуутал идэлээхпин буолла дии. Оскуолаҕа эмиэ аттаһын балай эмэ уонча сыл үлэлээбитим. Онтугайбын ахтыбытым суотугар били долгутуулаах оҕус этэ. Оҕолору кытта көрсөр наһаа үчүгэй. Буолан баран бу кадетскай школа оҕолоро таһыччы атыннар эбит диэн өйдөөтүм. Холобура мин кадетскай школаҕа уруок ыыта үөрүйэҕим суох буолан били арыый атын соҕус маннык чиккэс отой болҕомтолоохтук истэр уонна элбэҕи өйдөөн олорор оҕолор эбит диэн бэлиэтии көрбүтүм сөп. Онно олорон бу биһиги билиҥҥи социальнай ситимҥэ ити маны киэҥник сырдатар кыахтаах буоламмыт наһаа үчүгэй. Холобура хаалан хаалбат онно бэйэ иһигэр киэҥник сырдатабыт. Атын оскуолалар, атын оҕолор, төрөппүт эйгэтэ особенно чуолаан көрөн, билэн, истэн чахчы даҕаны наадалаах тэрээһин буолбут эбит диэн сыаналыыллара буоллар диэн бэйэм отон эрэнэ саныыбын. Манна буоллаҕына биһиги Россияттан кэлбит, ити Министерство просвещениеттан кэлбит туохтар бааллар анал маннык методическай рекомендациялар сөп уонна интерактивнай маннык туохтар инструменнар ити сүрдээх туһалыыр эбит. Холобура, урукку кэмҥэ хас биирдии учуутал киһи били бэйэтэ творчески хайдах баҕарарынан, хайдах бэйэтэ санаабытынан тиэрдэр эбит буоллаҕына, билигин биир кэлим санаанан тиэрдиэхтээхпит, чопчу уонна сыалбытын ситиэхтээхпит. Ити сүрдээҕин көмөлөспүтэ миэхэ, оҕону кытта кэпсэтэргэ. Оҕолор бэйэлэрэ ону көрө, ити презентацияларын, хаартыскаларын, видеороликтары игин көрө били үөрүйэх баҕайы буоланнар маннык тэтимнээх баҕайытык ааспыта урокпут. Уонна түмүгэр кэлэн оттон оҕо санаатын иһиттэххэ оттон туох этэ өйдөөбүт этилэр. Били тест курдук маннык кылгас ыйытынньык баар этэ. Ону ыыппыппытыгар бэккэ өйдөөн олороллор эбит этэ. Урукку били туохтары дойду били геройдарын кыайыыны ситиспит байыаннай били туохта генералларбытын игин хөпкө эппиэттээннэр оттон сыалбытын ситиспит курдук санаммыппыт. Онотон биһигини республикабыт төрөппүттэрэ, учууталлара көрөн олорор буолуохтаахтар. Кинилэргэ туһаайан бу үүммүт сыл уонна бу кыайыы уһун сылынан тугу туһаайан баҕа санаа тиэрдиэтиитий? То мин бэйэм төрөппүт буолан тураммын, ыал аҕата буолан тураммын, уол оҕолоох төрөппүттэргэ туһаайан этиэм этэ оҕоҕо болҕомтобутун уурарбытын умнумуоххайыҥ. Аһаҕастык кэпсэтэ үөрэниэххэйиҥ уонна билиҥҥи оҕо били биһиги көрөрбүтүгэр дара били наһаа кыракый баҕайы оҕолор курдуктар сөп маннык дэлби атаахтатан дуу таптаан дуу маннык үчүгэй баайы олоххо олороллоро наһаа үчүгэй бадьыгинэ ол эрэн умнумуоххайыҥ 14-15 саастаах эрдэхпитин бэйэбитин саныаххайыҥ. 15-14 саастаах дьон биһиги бэйэбитин улахан дьон курдук сананар этибит. Ол аата билигин кинилэр эмиэ оннук таһымҥа сылдьаллар була. Элбэҕи истэллэр уонна элбэҕи бэйэлэрэ истэригэр толкуйдуу сылдьаллар. Ол толкуйдуу сылдьалларын истэ сатыаххайыҥ. Араас маннык үчүгэй санааны этэллэр, подсказкалаан да маннык. Ону кэпсэтиэххэйиҥ, элбэхтик маннык тэрээһиннэргэ, музейга, ити музей моя историяҕа игин үчүгэй баай экспонаттар бааллар, онно игин сылдьа сатыаххайыҥ. Уонна буоллаҕына оттон биллэрин курдук бэйэбит хаастаах көлүөнэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр болҕомто ууран, онно оҕолору кыттыһыннарыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Хас биирдиибит. Дэтон тим уол оҕону иитиигэ, оҕолору үлэҕэ иитиигэ тубиһити теманы эмиэ таарыйыахпыт бу инники биэриилэрбитигэр махтанабын. Дьонтон бу дойдуга таптал, ытыктабыл, бэриниилээх буолуу, патриотическай иитии оттон бастакы күөҥҥэ сылдьар хас биирдиибитигэр ол курдук дьэ Аммалар бары биирбит диэн ыҥырыыннан түмсэр түһүлгэ үлэтин билиһиннэрэ кэмиллэ Амма улууһун түмсүүтүн актыбыыһа, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Тэтим Саха араадьыйатын эрэдээктэрэ Татьяна Тарасовна Степанова үтүө күнүнэн. Татьяна, дьэ бу Аммалар дьэ түмсүүлэрэ то бу ааспыт күннэргэ улаханнык улахан тэрээһин буолан ааста. Оннуттан дьэ бу Амма түмсүүтүн тула дьон дьэ бу хайдах бу маннык элбии туралларый, дьэ бу кистэлэҥэ туохханый? Ото бу Амма түмсүү төрүттэммитэ номнуо 30 сыл буолбут эбит сөп. Бу биир дойдулаахтар буллаҕа дии. Амматтан төрүттээх бу куоракка олорор, атын улууска олорор биир дойдулаахтарбыт түмсэннэр, оттон бу бэйэбит төрөөбүт түөлбэбит, төрөөбүт дойдубут сайдарын туһугар эмиэ күүс-көмө буолаллар. Оннуттан көрсөннөр, оттон били киһи ыраах сиргэ сылдьан да бу куорат сиргэ сылдьан биир дойдулааҕын көрүстэҕин олус үөрэр дии. Ол курдук оттон бу эн төрөөбүт түөлбэн хайдарын туһугар хайаан били кыттыспат буолуоххунуй дии. Бу Степан Андреевич этэр дии оскуолаҕа бу патриотическай иитиини күүскэ ыытабыт. Биһи бары оскуолаттан оҕо хастан таххыбыт дьоннор буоллахпыт дии. Онно биһи бастаан тон мин эмиэ үөрэх эйгэтиттэн кэлбитим. Ону бу оҕоҕо патриотическай тыыны иитии аан бастаан бу уһуйааҥҥа ийэни аҕаны таптыыртан, олбуорун иһин, тэлгэһэн иһин дьоннуун, чугастааҕы ыалгын, бу уулуссан дьонун, ону кэҥээн түөлбэн дьонун, онтон нэһилиэгин дьонун. Ити курдук инник тапталга бу үөрэх системата наһаа үчүгэйдик оҕону бу Биһигини барыбытын үөрэттэҕэ дии. Ол иһин ити система үчүгэй баайтык тутуһуллан бу баран кэҥээн, онно тэнийэн бу маннык общественнай түмсүүлэргэ ити төрүөт буолар диибин мин. Ол иһин буолаана бу Амма түмсүү барыта улуус Амма улууһуттан төрүттээхтэри түмэр буоллаҕына кини эмиэ маннык туохтардаах нэһилиэктэр эмиэ түмсүүлээхтэр туспа. Ону бэйэн нэһилиэккэр ордук чугас түмсэҕин, онтон бу нэһилиэктэр эмиэ бары түмсэммит биһи бары Аммаларбыт, Аммалар биһи бары биирбит диэн бу нэһилиэкпит бэйэтэ холобура бу холобур бу тохсунньу ыйга буолан ааста улахан тэрээһин онуоха буллаҕына биһи бастакытынан буллаҕына бэйэбит нэһилиэкпититтэн бу олохтоох баһылык бэйэтин холбуйааччыларын кытта кэллэ уонна бу нэһилиэккэ быйыл кинилэр туох үлэни-хамнаһы ыытаары сылдьалларын туһунан бэйэлэрин былааннарын арыйан кэпсээтилэр. Хас биирдии нэһилиэк, 14 нэһилиэк барыта маннык улуус баһылыктара бары кэллилэр холбуйааччыларын кытта уонна дьэ маннык төгүрүк остуоллар тула көрсөннөр кэпсэттилэр. Холобур, мин эмис түмсүүгэ баарбын, ону баһылык Прокопий Петрович Бубякин кэллэ уонна бу быйылгы нэһилиэк былаанын кэпсээтэ. Онуоха бу эһиги бу Дьокуускай куоракка олорор, киэҥ эйгэни оттон көрөн-истэн олорор дьоннор биһиэхэ тугунан көмөлөһүөххүт этэй диэн ыйытар. Ону онуоха биһи оттон тугу түргэнник хатыырбытынан, тугу үлэбит таһынан түргэнник оҥорон биэриэхпитинэн, биһи маннык көмөлөһүөхпүтүн сөп, маннык көмөнү биэриэхпитин сөп эбэтэр кинилэр олох чопчу бу киһиэхэ анааннар биһиэхэ маннык көмө наада буолла эйигиттэн көмөлөһүөн дуо, оннук сатаныа дуо диэн ыйытар буоллаҕа дии. Ону тун биһиги нэһилиэкпит хайдарын туһугар түмсэммит көмөлөһөбүт буоллаҕа дии. Онтон бүтүн улуус Амма улууһун туһугар диэн итинник таххан кэлэр. Онтон дьэ бу сысны түмсүүгэ олохпут бары эйгэтигэр маннык арахсан үлэлэһэр дьоннордооххут дии. Олус интэриэһинэй, онно ити хайысхаларгыт туһунан, оннотон һылга хаста көрсөҕүтүй? Ити Осайынан атын хас биирдии киһиэхэ патриотическай санаа оскуола аҕыттан иитилиннэҕэ дии. Ону иилээн-саҕалаан үлэлэтии, халайан үлэлэтии, хатабыллаах халайааччы баар уонна хатабыллаах оттон ситим баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол быһыытынан буоллаҕына, холобур, биһиги түмсүүбүтүгэр, холобур, мин бу көрдөрөр, иһитиннэрэр эйгэҕэ эппиэтинэстээхпин диэн миигин оннук талбыттара, оттон мин аккаастамматаҕым. Ол иһин бу кэлэммин бу кэпсии олоробун да, бэйэм бу Амма түмсүүм аатыттан. Өссө баар бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарбытыгар көмөлөһөр хайысха баар. Баар өссө бу физкультура, спорт хайысхата, культура, духовность хайысхата, социальнай эйгэ хайысхата, уонна ыччаттары түмэр эмиэ баар. Бу биһиги туохпут иһинэн, түмсүүбүт иһинэн Күндүл диэн ыччаттар түмсүүлэрэ баар. Наһаа үчүгэй. Онно ыччаттар эмиэ түмсэллэр, анал бэйэлэрэ формалаахтар, таҥастаахтар. Тугу көмөлөһөбүтүй, тугунан күүс-көмө буолабытый диэн дьэ түргэн илии-атах кинилэр буолаллар. Уонна амарах сүрэх диэн общественнай эмиэ хамсааһын баар. Бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги байыастарбытыгар бу Рима Васильевна Алексеева халайар ити амара сүрэх диэн хамсааһын наһаа күүстээх улахан хамсааһын эп. Ону бу мин иһитиннэриэхпин баҕарабын бу 2024 сыллааҕы кинилэр түмүктэрин таһаарбыттар этэ. Олох сылы быһа тохтоло суох. Олох мин этэрбэр диэри Римма Васильевна олох бэйэтэ кырдьык умайа сылдьар олох улахан сүрэхтээх патриот, активист. Онон кини халалтатынан бу 320 посылка оҥоһуллан ыытыллыбыт эбит. Бородуукталаах, маллаах-саллаах, өссө буоллаҕына 4 миллион 831 тыһыынча уу хаччынан хомуллубут көмө быһыытынан техниканы атыылаһарга 3 миллион 216 тыһыынча бу манна бу массыыналар, мотоцикллар, тепловизордар, инти техника итиннэ атыылаһыллыбыт. Өссө буоллаҕына бу ТОС диэн түөлбэлэр хомуйбуттар эп Амма түөлбэлэрэ 145 тыһыынчаны хомуйбуттар уонна буллааны мөлүөн 365 бу туохха хомуллубут маннык сеткалары баайаллар оннуоха буллаан ити таҥас материал атылаһарга мөһөөччү доставкаҕа ити тиэрдэргэ игин ити мөлүөн 300 хаччы онно көрүллүбүт онно буллаана 8200 квадратный метрэ маскировочнай сетка баайыллыбыт, оҥоһуллубут. Ити курдук олох тиһиктээх үлэ, ити курдук тохтоло суох үлэ бара турар. Олус улахан оннуттан бу өйөбүл буолар буоллааччы бу биһи анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарбытыгар олох улахан көмө. Онтон дьэ бу Амма улууһун холобура бу ыччата, бу устудьуоннар ханна хайда билсэллэрий холобура? Бүгүн бу биэриини көрөн бараннар бу түмсүүгэ кыттыахтарын, билсиэхтэрин баҕарар буоллахтарына. Халайааччы уонна түмсүү халайааччыта кимий? Манна буллаҕына, оттон биһиги Амма түмсүүлэр уопсайынан сылга бэһэт түөттэ улахан тэрээһини оҥоробут сөп. Ити эппитим курдук тохсунньу ыйга улахан землячество буолар. Итинник мунньахтаах, быйыл тугу гынабыт диэн. Холобур, уонна ол мунньах ити биһи нэһилиэктэри истэн баран, биһиги холобура нэһилиэк бу түмсүүлэрэ эмиэ сыллааҕы былааммытын ылынабыт. Нэһилиэкпит онто баар нэһилиэкпит былаантан ылабыт буоллаҕа дии. Онтон бу манна түмсүү, нэһилиэк түмсүүлэрэ былааммытын онтон тирэнэн ылабыт. Ол кэнниттэн дьэ бары түмсэн Амма түмсүү уопсай былаанын ылынабыт. Ити, ити бастакы улахан тэрээһиммитигэр. Онтон буоллаҕына биһиги салгыы кэлэр тэрээһиммит тохсус маайга кырдьаҕастарбытын эҕэрдэлиибит, кырдьаҕастар декадаларыгар кырдьаҕастарбытын эҕэрдэлиибит уонна ыһыахха эбэһээт түмсэбит. Онно ыччаттарбыт кэлэллэр, онно кинилэр элбээтэр элбээн иһэллэр. Аха, онно бу ыччаттар тоҕо манна тардыһаллар диye, манна наһаа үчүгэй көлүөнэ алтыһыыта барар. Маныаха буоллаҕына оттон бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор ытык кырдьаҕастарбыт наһаа күүс-көмө буолаллар. Уонна бу мин өйдөөн көрдөхпүнэ эмиэ үөрэх эйгэтиттэн элбэх инник туохтар бааллар. Общественниктар, активистар бааллар. Онно кинилэр бу ыччаты кытта наһаа үчүгэйдик маннык алтыһаллар. Биир ситимҥэ, биир санааннан үлэһэр Үчүгэй баайтык алтыһаллар. Оҕону ыччаты кытта хайдах алтыһары кинилэр билэллэр. Идэлэринэн да билэллэр, ол иһин ыччаттар олох тугу гынабыт да тугу гынабыт диэн өрө көрө сылдьаллар. Наһаа үчүгэй. Онно кинилэр бэйэлэрин туохтара диэн били биһиги аҕам саастаах дьоммутугар маннык астаах остуол игин тэрийэммит, кэнсиэр игин тэрийэбит, онно кинилэр дьэ сүүрэр көрө илии атах буолаллар, көрсөллөр, онно ити кинилэр түргэнник хаартыскаҕа, видеоҕа усталлар, информацияны түргэн баайтык хомуйаллар. Онон түргэн тархан илии буолан, оннуттан көрөн үөрэнэллэр. Көрөн үөрэниэхтээхтэр, салгыы бу хамсааһыны кинилэр Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһиэхтээх. Баран иһиэхтээх. Мин олох эдэр студенныыр хааспыттан эмиэ көрөммүн сыл аайы сылдьабын буллаҕа дии. Көрөр бары кэлэр этибит бу көрөбүт. Онон ник Онотон бу республикада биир саамай кэрэ айылҕалаах Амма улууһа буолар. Дьэ бу экологияны харыстааһыҥҥа, оттон хайын аайы баран элбэх дьон үгүс сынньанар. Ону дьэ бу экологияны харыстааһыҥҥа хайдах үлэлэһэҕитий? Онотон ону таһынан бу граннары суруйууга, биир эмит граннарга иҥ кыттыбыттара дуу, холобура Амма улууһун элбэх буолуо дии. Амма экологиятын, отон Амма сирэ-дойдута, кэрэ айылҕата үгүс дьону тардар хэп олох Аммаҕа сылдьыбатах диэн суох буолуо хэп. Онон Амма дьоно оттон бэйэлэрин айылҕаларын харыстыыллар уонна оттон кинилэр. Хас биирдии улуус айылҕатын курдук айылгылаах дииллэр дии. Мин дьонум эмиэ айылҕаларын курдук сүрдээх кыраһыабай майгылаахтар диэн мин сыаналыыбын. Ол иһин кинилэр наһаа ыалдьытымсахтар. Уонна бу кэлэр дьоҥҥо бу сири-дойдуну харыстаан диэн куруутун инник үлэлэри, инник акциялары ыыталлар уонна ыччаттарбыт бэйэлэрэ тахханнар бу өрүс кытыытыгар мөһөөччүктээх ыраастыыллар уонна оттон кэлбит ыалдьыттарга оннук өйдөтөр үлэни наһаа үчүгдүк тириэрдэллэр. Оннук үлэлиир ыччаттардаахпыт. Тонна Амма айылҕата көмүскэлигэр олох чисто бары 100% инник хамсааһыҥҥа туруналлар. Оны ити граннарга ген. Граннарга эмиэ наһаа үчүгдүк үлэлииллэр. Ити граннарга эмиэ анал оттон били отдел бар мин билэрбинэн. Онно ыччаттар иннэ наһаа үчүгдүк үлэлииллэр. Эмиэ өйдөөх түмсүүлээхтэр. Түмсэннэр били туос мозговой штурм оҥороллор диэн мин истэн билэбин. Татьяна дьэ бүгүн биэриибитигэр кэлэҥҥин бу Амма улууһун түмсүүтүн, общественнай түмсүүтүн үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрбиккэр махтанабын. Оннуттан бу көрөөччүлэрбит атын улуустар эмиэ холобур ыллахтара буолуо. Бүгүн эйгэ бииргэ кэлэн биһиэхэ бу үлэ быыһыгар бириэмэ булан бириэмэ анаабыккытыгар махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Кэлэр түһүмэхпитигэр дьэ аллараа бистэ иккис нүмердэ орто оскуолатыттан анаан-минээн эйгэ биэриигэ диэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Онон биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ биэриигэ кыттыһын, ыйытыыларгытын ыытын. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр эйгэ оптуорунньуктааҕы таһаарыыны көрө олороҕут. Бүгүн дьэ иккис түһүмэхпитигэр анаан-минээн эйгэ биэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх оскуолаттан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Оттон дьэ бу патриотическай иитии темабытын эмиэ салҕыы баран иһэбит. Ол курдук Улуу Кыайыы аҕыһын сылыгар анаан дьэ бу сорох предметтэри дириҥэтин үөрэтэр Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар «Факел» диэн военнай-патриотическай кулууп баар. Дьэ бу кулууп туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Российскай Федерация бочуоттаах үлэһитэ, гвардия майора, Үрүҥ Уолан программа ааптара, учуутал Андрей Андреевич Нестеров уонна бу кулууп чилиэнэ, 11 кылааһын үөрэнээччитэ Варя Стручкова үтүө күнүнэн. Дьэ бу патриотическай военный кулууп оттон хас сыллаахтан бу оскуолаҕа тиһинэн тэриллэн үлэлиирий? Бу оҕусанан Ааспыт үйэ буолла. 1992 сыллардаахха Саха сиригэр оту-уосна хойуу сүрүнэн ыллыы буолбута. Онно бу демократия кэллэ диэн бу байыаннай үөрэх олоччу оҥорон биспиттэрэ. Ол онно то Егор Петрович Жирков ол саҕана миниистир миэхэ хадаанньа биэрэн Андрей Андреевич байыаннайга хабааннаах сахалыы булда алтын киллэрэн тураҥҥын уол оҕону буһарар-хатарар туох программата оҥор диэн. Инньэ гынан мин оннук программа суруйаммын министерство көмүскээммин ол программа оскуолаларга тарҕаммыта. Ото сүрүн сыала соруга бу патриотическай иитии биһиги эһэлэрбит төһөлөөх эрэй муҥу көрөн бу кыайыыны аҕалбыттарын биир история ыччаттарбыт ол онну умнуохтаахтар. Ол иһин буоту бэйэбит эмиэ уол оҕо буоларын быһыытынан хайаан да буһуу хатыы оскуолатын барыан барыан наада. Инньэ диэн бу оҕолорго хайдах эрэ көмөлөспүт киһи диэммин бастаан бэһис кылаастан, онтон бу сэттис кылаастан саҕалааммын оннук программа суруйан турабын. Ол программата көмүскэнэн, эмиэ оҕуруунан хотунан сылдьаммыт атын уобаластары кытары тархана сылдьыбыта. Ото бу факел военно-патриотический клуб ити үрүҥ уон программа кэнниттэн салгыы үлэ тохтообокко ата барар диэххэ наадалаах. Олору бу факел военно-патриотический клуб кытта официально маны 25 оҕо сылдьар диэн. 05 ставка сылдьабын. А так буоллаҕына оскуола оҕотун барытын хабабыт. Ол буотугана дьэ улахан билин смотр строй песня оҥоро сылдьабыт юбилейнай. Онно тубу 405 оҕо барыта хабыллар. Сыл аайы быйыл 28 сылын 100 километрда сүүрүүнү тэрийбитим. 28 сылын анараа өттүгэр. Бу сүүрүү буолла туох да грамота даҕаны мэтээл да туһугар буолбакка аата. Биһиги ыччаттарбыт бу эһэлэрбит суолларын хатарабыт. Наада буоллаҕына дойдубут тиһигэр туруохпут. Бу мин бэлэммин диэбит курдук онтугатын көрдөрөн бу сүүрүүлэри быйыл 28 сылын ыытыахтаахпыт. Инньэ гынан буола быйыл бу Мэҥэ Хаҥаласка 29 оскуола баар. Ол оҕо 29 оскуола оҕото барыта кыттар диэн буолла быйыл. Оройуон уопсай былаана киирэн турар. Уонна бу сыл аайы бу патриотическай иитии үлэтэ биир күнүнэн бүппэт былаа дии. Төгүрүк сылга манна эргийэн баран иһэбит. Хайан аайы бу кэнники элбэх бу лааҕыр үлэлэттим. Кыра да оҕолорго, улахан да оҕолорго. Урут ото үлэ лааҕырдар диэн үлэлэтэр этибит, бүтэй тутар этибит, кирпииччэ үктэтэр этим, оттуур этибит. Онтон бу билигин чисто военно-спортивный лааҕыр диэн сыл аайы үлэлэтэбин эмиэ кыра оҕолорго. Инньэ гынан бу уонна коллектив барыта хаба түһэммит үлэлиир буоллахпыт дии. Мин ото чисто олом военнайынан, спортивнай өттүнэн, уонна бу Евгений Кентинэлээх оскуолабыт администрацията үрдээн тапсан үчүгэй коллективка түбэстим диэн махтаныахпын сөп наада этэ. Дириэктэрбит даҕаны ону бу оскуолабыт администрация үрдээн өйүүллэр. Оскуолабыт дьиҥинэн кыра баҕа оскуола, былыргы 60 сыллардаахы тутуллубут оскуола. Гынан баран бу биһи кэнники 10 сылтан, 2010 сылтан сүүстэн тахса күрэхтэһиигэ кытынныбыт. Военнай күрэхтэһии именно. Гынан баран биирдэ да улаханнык кыаттара иликпит. Төрдүс иһин баар буолбут буолуо. Үһүс, иккис, наар бастакы. Быйыл холобура бу күһүн защитник Родины диэн туохха Горнай улуугар буолбута. Онно бастаабыппыт. Бүлүүдэр үһүс буоттара, Горнай иккис миэстэ. Онтон защитник Отечества киэнэммит эмиэ кыттыбыппыт. Уонна бу быйыл улууспут киэнэ улахан оскуолалар киэнэ буолан бүттэ. Онно эмиэ бастаабыппыт. Онно бу оҕолор үрдээн, сөбүлээн дьарыктаналлар. Онно тоҕо маннык күрэхтэһиигэ сылдьан бэйэтин салайынар салайынар буолар, бэйэтин көрүнэр буолар. Онтон холобура наар бэлэмҥэ сылдьар оҕо биллэн туран кэнники олоҕор да бэйэтэ ыарахан буолуо дии саныыбын. Бу дьоннор төһөлөөх элбэх күрэхтэһиигэ, төһөлөөх ньиэрбэ, хороҕор үөлүү, хороҕор тааһын да баар буолар. Ону барытын ааһан буһан-хатан бу кэллэхтэрэ дьэ оҕолор. Оннук ээ. Ол иһин булааны бу дьиибэргиирим диэн бу военно-патриотическай кулуубу бүтэрбит оҕолор бары үрдүк үөрэххэ сорохтор бүтэрдилэр, сорохтор үлэлии сылдьаллар, элбэх оҕо оскуола директорын үлэлии сылдьаллар, тоже кырдьаҕас дьоннор биэнтэрин ааспыт бастакы үөрэнээччим. 39 поколение көлүөнэни ииттим. Олус үчүгэй, онно үтүө холобур, олус таһымнаах үлэ бара турар эбит. Онно ити сүүрүү, оттон ити атын улуустар эмиэ көрөн-истэн бу манныгы мыйытыахтарын сөп эбит. Мэдээл, грамота эрэ туһугар буолбакка диэн ити эмиэ олус үчүгэй тэрээһин эбит. Эмиэ сэргии иһиттибит. Онтон дьэ бу клуб чилиэнэ Варя Стручкова дьэ Варя хас хаһыс класстан сылдьаҕыный? Оннуттан бу патриотическай кулуупка сылдьан эйиэхэ тугу биэрдэ, тус бэйэҕэр дии туһунан. Мен билигин 11 класска үөрэнэбин, уонна тохсус класстан бу военнай клубка киирбитим. Андрей Андреевичка уһуруттарбытым, онно киирбитим. Онно билиҥҥэ дылы эмиэ дьарыктанабын. Онно военнай патриотическай иитии улаҕана оҕолорго биэрэр дисциплинаны тутуһарга күүстээх санааны биэрэр, биир сомоҕо буолар гына, уонна ийэ дойдуну, аҕа дойдуну таптыыр гына үөрэтэр. Хас кыргытый кыргыттар? Хас кытый бу клубка? Хамаандаҕа иккиэбит. Ээ, иккигит. Икки кыыс, икки кыыс буолар уонна аҕыс уол. Оннук биир команданан күрэхтэһэ барааччыбыт. На мин икки убайдарым, бииргэ төрөөбүт убайдарым эмиэ маннык военнай патриотическай Андрей Андреевичка үөрэммиттэрэ. Ээ, олох династиянан. Оннук мин эмиэ убайдарым курдук эмиэ үөрэнэбин, иитинэбин. Уонна Андрей Андреевичка улахан махтал биэрэбин. Саамай улахан ситиһиин, саамай долгуйбут маннык күҥҥүн биир эмит түгэни. Бу ааспыт сылга Алтынньы ыйыгар ортотугар Феликс Поморцев аатынан медаль туттарбыттар миэхэ. Манна куоракка кадетскай школаҕа. Ону махтанабын, итиһиилэрбиттэн сылтаан маннык медаль биэрбиттэригэр. Үчүгэйдии. Ону тэм бары быйыл 11 класскын үөрэххин кытта хайдах дьүөрэлиигиний? Уонна ханна туттарсар былааннааххыный? Үөрэхпэр үчүгэйдик кыһыллабын уонна Северо-Восточный федеральный университетка киирэр дьон финансовый институтка уонна үчүгэйдик барытын дисциплинированно барыта үчүгэйдик дьарыктанабын. Оннуттан бу маннык патриотическай клубка сылдьаргын холобура инникитин эмиэ халгыаххын сөп буолаа дьонно киирэн бараҥҥын дии общественнай түмсүүлэргэ онно оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Оҕолор буллаҕына военно-патриотическай клуб үчүгэйи биэрэр эһиэхэ аныгы олоххутугар эмиэ үчүгэй биэриэҕэ. Үчүгэйдик ийэ дойдугутун таптаан, көмүскээн диэн этиэх баҕарабын. Ээ, махтал, Варя, наһаа үчүгэй оҕолорго. Онтон дьэ бу Аллараа Бэстээх улахан стратегическай транспортнай логистика киинэ буолан турар буоллаҕа дии. Онон сибээстээн политехническай уонна инженернэй хайысханан дьэ бу манна үлэни бу оскуола ыытар. Ол курдук бу оскуола үөрэх министиэристибэтин иһинэн политехническай оскуоларга биэс иһинэн рейтингэ киирэн турар. Ону таһынан 2023 сыллаахха Россияҕа бастыҥ дириэктэрдэр конкурстарыгар тыһыынча дириэктэр иһинэн, 30 иһинэн дьэ бу оскуола дириэктэрэ Ольга Васильевна Калмакова киирэн турар. Дьэ бу инженерный үөрэхтээһин туһунан биһиэхэ оттон оскуола научно-методическай үлэҕэ дириэктэрин солбуйааччыта, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, үөрэхтээһин үлэһитэ Евгения Иннокентьевна Андросова бүгүн эмиэ ыалдьыттыыр биһиэхэ. Үтүө күннэн Евгения Иннокентьевна дьэ бу бу Аллараа Бэстээх ото эппитим курдук олох стратегическай нэһилиэк буолар бу Мэҥэ Хаҥаласка. Уонна то республикабытыгар даҕаны оттон бу дьэ бу манна хайдах ыччаты, оҕолору үөрэххэ дьэ уһуйан үлэ хамнас хайда бара турарый бу туһунан? 2011 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ тимир суол кэлбитэ. Ону биһиги институппут Бугаев Николай Иннокентьевич уонна Россияттан профессор, академик Цирульников Анатолий Маркович салайыылаах улахан педагогическай экспедиция буолбута тимир суол тула баар оскуолаларга. Инньэ гынан кэлэннэр дьэ бу кинилэр көҕүлээһиннэринэн биһиги 2011 сыллаахха проект суруйан турабыт. Тимир суол тула баар оскуолалары биир ситимҥэ холбооһун диэн. Ити проекпытынан биһиги хас да төгүл министерство гранын ылан турабыт уонна ити оскуолалары кытары ресурснай центр киинэ буоламмыт үлэлэһэн күн бүгүнүгэр да үлэлии сылдьабыт уонна республикаҕа ассоциация политехнических школ диэн баар. Ол ассоциация иһигэр киирэн эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Дириэктэрбит ити эппитин курдук Ольга Васильевна Калмакова ити ассоциация сүбэтигэр киирэр уонна Министерство общественной сүбэтигэр эмиэ киирэн үлэлэһэ сылдьар. Биһиги ити эрдэттэн проект суруйбут уонна ити политехническай инженерный үөрэхтээһин хайысхатын талбыт биричиинэбит диэн Бэстээх кырдьык эппитин курдук улахан транспортнай логистическай пуун буолан турар. Социально-экономическай хайдыыта Саха Республикатыгар эрэ буолбакка, Дальний Востокка бүтүннүүтүгэр дьайар. Онон буоллаҕына биһиги билигин өссө муоста тутуллуоҕа, улахан речной порт тутулла турар уонна федеральнай, республиканскай улахан трассалар ааһаллар, автотрассалар. Аны туран речной транспорт сайда турар. Инньэ гынан биһиги итиннэ үчүгэй, бэлэмнээх, үрдүк квалификациялаах, конкурентнай оҕолору оскуолабытыттан таһаарыахтаахпыт уонна үчүгэй инженердары, технологтары, аныгылыы идэни баһылыыр оҕолору үөрэтэн таһаарыахтаахпыт диэн сыалтан бүгүн үлэлии сылдьабыт. Ол үлэбитигэр биһиги бэйэбит эрэспитинэн буолбакка, улахан бэйэбит бу Хотугулуу-Илин федеральнай университет араас институттарын кытары, лабораторияларын кытары договор түһэрсэн, научнай коллаборация Никита Гаврилович Соломонов аатыгар дьиэтин кытары договор түһэрсэн, оҕолор эрдэттэн идэҕэ бэлэмнээн, Дэлэҕэ даҕаны биһиги 2022 сылга университет бастыҥ оскуолата диэн аатылыахпыт дуо? Уонна оттон улахан корпорациялар кытары, холобур, Росатомы кытары договор түһэрсэн, Тусур диэн Томскайга улахан университеты кытары договор түһэрсэн, былырыын Алроса компанияны кытары эмиэ үлэлэһэ сылдьыбыппыт. Биһи республикабыт Малай академиятын кытары үлэлээммит оҕолорбут действительнай академиктар буолаллар, член-корреспонденнар буолаллар. Уонна ити Малай академияны кытары күскэ үлэлээммит, араас экспериментальнай лабораторияларга үлэлэһэммит, оҕолорбут улахан Россия таһымыгар уонна международнай таһымҥа докладтары суруйаннар лауреат, дипломант аатын ылаллар уонна алта үөрэнээччибит ити улахан международнай инники хардыы программа үөрэнээччи, чинчийээччи диэн нагрудный знак ылбыттара уонна үс учууталбыт эмиэ итинник биһирэбили ылбыттара. Ити да этэринэн көрдөххө, биһиги оскуолабыт сүрдээх инники сайдыыны көрөн олоробут. Уонна оттон бэйэбит улууспутугар баар производственнай тэрилтэлэри кытары кинилэр лабораторияларыгар договор түһэрсэн холобура Мегинскэй автомагистраллар диэн үчүгэй улахан лабораториялаах тэрилтэ баар. Туймаада нефть акционернай компания филиалын лабораториятыгар химическай опыттар оҥороннор оҕолор ити докладка билигин бэлэмнэнэ сылдьаллар. Уонна управление водоканал тэрилтэтин кытары уруккаттан үлэлэһэбит. Онон биһиги ити хайысхаҕа биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев эппитин курдук бэйэбит эрэ ресурсабытынан муҥурдаммакка биһиги араас кыһалары кытары договорга киирэммит, улахан производственнай тэрилтэлэргэ договорга киирэммит оҕолорбутун сайыннарарга туох баар суолу-ииһи барытын булабыт диэн. Оннуттан бүгүн быйыл январскай совещаниеҕа эр дьон учууталы оскуолаҕа чугаһатыахха диэн хамсааһын барбыта. Итиннэ этэр буоллахха, биһи оскуолабытыгар наһаа үчүгэй эр киһи кадрдар бааллар. Холобура, Шестаков Петр Петрович диэн черчение курдук предмеккэ уонна аддитивнай технологияларга ити графическай дизайҥҥа иннин биэрбэтэх үчүгэй салайааччылаахпыт. Кини дириэктэри холобура бу информационнай технология солбуйааччынан үлэлиир уонна буллаҕына бэйэтэ холобур ресурснай центр иһинэн ити тусууру кытары графическай дизайҥҥа уруоктары биэрэр оҕолоро буоллаҕына иннилэрин государственнай олимпиадаҕа республикаҕа биэрэ иликтэр хүрбэччэ сыл устата. Итини тэҥинэн биһиги уус республика уус кыһатыгар үлэлэһэр чилиэн буолар Сидоров Валентин Валентинович диэн труд уонна технологияҕа үчүгэй эдэр уус, бэйэтэ уус уонна оҕолору ити эҥэргэ уонна били араас компетенцияларга уһуйар эдэр учууталлаахпыт. Боһотору олунньу ыйга Үйэ сурунаалга кини туһунан информация тахсыахтаах үчүгэй статья. Итини этэн тураммыт Сергеев Николай Николаевич диэн информатика учуутала баар. Кини таһаарар оҕолоро Россияҕа бараннар ити инники хардыыга уонна наһаа үчүгэй Всероссийскай Леонардо диэн конференция «Открой в себе ученого» диэн улахан конференцияларга лауреат уонна дипломант аатын ылаллар. Итини этэн тураммыт этиэхпин баҕарабын, биһиги үөрэхпит кыһатыгар наһаа үчүгэй дьахтар да кадрдар бааллар Скрябин Антонина Савишна диэн бу үлэлиирин тухары оҕолорун наһаа үрдүк кыһаҕа таһаарбыта Шагинян Ашот диэн оҕобут инники хардыы Россияҕа тиийэн ити нагрудный знак ылбыта уонна буллаҕына бу Мэҥэ магистралларын суолугар хайдах гынан асфальы ирбэт тоҥҥо өссө кытаанах буоларыгар диэн лабораторияҕа үлэлэһэн наһаа үчүгэй араас международный конференцияларга кыттыбыта ити барыта кини оҕолоро Павлова Люба диэн оҕо бэйэтэ бу Саха сиригэр ирбэт тоҥноох уонна биэһэн алтуон кыраадыстаахха хайдах куурканы кэтиэххэ сөбүй диэн ол тематыгар эмиэ наһаа үчүгэйдик Вернадскайга баран физика секциятыгар лауреат буолан кэлбитэ. Калмакова Вера, Калмакова Арина диэн оҕолор Кытайга тиийэ тахсаннар английскай тылынан доклад аахпыттара. Ити халайааччылара Скрябин Антонина Савишна диэн биһиги физикабыт учуутала Олус элбэх аһаа сыралаах үлэттэн тахсар буолла. Уонна бу учуутал бу хайдах оҕону интириэһиргэтиттэн, ну педагогическай состав учууталлар хастары иһис кулаатыгар. Хас учуутал баарый? Биһиги учууталлар кытары үлэлиирбитигэр ити Семен Николаевич Донской второй аатынан аатын сүгэр институту кытары базовай оскуола быһыытынан үлэлэһэбит уонна араас федеральнай проекттарга холобур билигин Сберобразование диэн федеральнай проекка физика уонна биология учууталлар кытыннылар. Бу оруобуна бу ыйга ити туох проект бүттэ. Итини этэн тураммын мин этиэхпин баҕарабын. Биһиги оскуолабыт Мэҥэ Хаҥаласка икки тестээх аварийнай туруктаах оскуолалартан биирдэстэрэ буолар. Онон буоллаҕына биһи хаамай туруорсар туруорсубут диэн биһиэхэ саҥа оскуола тутуллара буоллар биһи базабыт хаҥыа этэ уонна буоллаҕына биһи үлэбит өссө күүһүрэн биэриэ этэ диэн этэбит. Оннук саҥа оскуола өссө киирэрэ буоллар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уоннаттан бу көрөөччүбүт суруйа учууталбытыгар, учууталбытыгар Андрей Андреевичка эҕэрдэ махтал, доруобуйаны, ситиһиини, дьолу баҕарабыт. Маҕарас 89 сыллаах выпуск оҕолоро диэн. Оттон бу оскуола бүгүн үлэтин-хамнаһын билиһиннэрбиккитигэр көрөөччүлэрбит олус көрөнөр, сөхпүт, махтайбыт буолуохтаахтар. Онон дьэ өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, махтанабыт. Махтал. Махтал. Саха Республикатын национальнай архыыба иһитиннэрэринэн бу сыл ахсынньыттан саҕалаан анал байыаннай дьайыы туһунан докумуон дьайыыга сылдьар бу дьоммут туһунан докумуоннары тутар. Докумуону туттарыы туһунан кылгастык билиһиннэрдэххэ маннык. Бастатан туран туттарар киһи национальнай архив директорын аатыгар заявление суруйар. Ол заявлениены электроннай почтанан эбэтэр бэйэҕит архивка кэлэн туттарыаххытын сөп. Заявление формата национальнай архив сайтыгар баар. Заявлениеҕа бэйэҕит ааккыт, суолгут, аадырыскыт, ханнык докумуоннары уонна ким докумуоннары тута, ким докумуоннарын туттараҕыт уонна подпискит ирдэнэр. Заявлениеҕа докумуоннар персональнай данныйдаах буоллахтарына анал доступ диэн аат аныаххытын сөп эбит сөп. Ханнык докумуоннары туталлар СВО анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын личнай докумуоннара, ол аата удостоверениета, свидетельствота, байыаннай билиэтэ, дневниктэр, суруйбут киниискэлэрэ, ахтыылар буолуохтарын сөп. Ону тэҥэ буоллаҕына, дьиэ кэргэннэрин, доҕотторун интервьюларын бу текстара баар буолуон сөп, переписка, суруйсуулара интернет ситимигэр холобура бу суруллубут буола сурук курдук эмиэ киириэн сөп. Хаартыскалара бэчээттэммит эбэтэр электроннай формаҕа ылыаххытын сөп диэн. Уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын туһунан докумуоннар, ол эбэтэр статьялар, хаһыаттан, сурунаалтан эмиэ быһа тардыылар эмиэ киириэхтэрин сөп диэн бу Саха Республикатын национальнай архыыба иһитиннэрэр. Бу сүрүн критерийдэри барытын подлинник уонна кумааҕыга буолаллара ирдэнэр. Ол курдук дьэ бу тахсар аадырыска, нүөмэргэ Национальнай архыып Кирова уулуссатын 14 дьиэтигэр 5, 12, 13 кабинекка эбэтэр билсэр нүөмэргэ 47 611 55 нүөмэргэ билсиэххитин сөп. Дьонтон күндү көрөөччүлэрбит үһүс түһүмэхпит саҕаланар. Ол курдук бүгүн биһиги дьэ бу Саха Республикатыгар анал стипендиялар диэн бааллар. Ону тэҥэ тус сыала үөрэхтээһин туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, олус интэриэһинэй буолуоҕа. Ол курдук дьэ биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев 1994 сыллаахха Саха Республикатын чулуу дьоммут бу судаарственнай, общественнай, политическай деятеллэр, учуонайдар ааттарынан эргиччи талааннаах ыччакка анал стипендиялары анаабыта, ол курдук 15 ыччакка ол кэмҥэ дьэ бу туһунан олохтуур уонна ыйаах таһаарар. Дьэ бу стипендиялар тустарынан бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Дьэ бу стипендиялары кимнээх киирсиэхтэрин сөбүй, манна кимнээх ылбыттарын туһунан билиһиннэрэ кэллилэр. Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын наукаҕа, профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ уонна тус сыала бэлэмнээһиҥҥэ судаарственнай политика департаменын сүрүн специалистэрэ Туяра Парфеньевна Петрова уонна Алиада Алексеевна Федорова уонна бу стипендия анал стипендиатката билигин биһиэхэ ыалдьыттыыр Арктикатааҕы судаарственнай агротехнологическай университет агробизнес факультетын үһүс курсун студена Нюргуяна Николаевна Привалова. Үтүө күнүнэн биһиги ыҥырыыбытынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Онтон дьэ бу Саха Республикатын анал стипендиялара диэн бу манна дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ хас стипендия дьэ оннотон кыратык историятын сэгэтэн кэпсиэххэйин билиһиннэриэххэйин. Саха дорооболорун күндү телевизорынан көрөөччүлэр Саха Республикатыгар уопсайынан уруккаттан үчүгэйдик үрдүк үөрэххэ үөрэнэр оҕолору, устудьуоннары, талааннаах оҕолору өйүүр туһунан уопсайынан политика барбыта ыраатта. Ол 94 сылга эппитин курдук 94 сыллаахха биһи республикабыт бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан 15 оҕоҕо диэн анаан стипендия республика стипендиятын аныырга диэн уураах таһаарбыта. Ол кэннэ кэлин 2016 сыллаахха Егор Афанасьевич Борисов республикабыт Ил Дархан ыйааҕынан сүүрбэ оҕоҕо бу үрдүк үөрэх кыһаларыгар Саха сирин территориятыгар үрдүк үөрэх кыһаларыгар, ол аата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка, бу Арктикатааҕы агротехнологическай университет, ол хаҕанааҕы ЕГСХ уонна Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтугар үөрэнэр оҕолорго анаан эрэ сүүрбэ оҕоҕо анаан бу анал истипиэндийэ диэн анаммыта. Ото бу ол кэннэ Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕынан 2023 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр төннөн кэлэр бэйэ үөрэхтэрин бүтэрэн, бу талааннаах оҕолор биһиэхэ үөрэхтэрин үчүгэйдик туйгуннук бүтэрэн уонна Олимпиадаларга республика уонна Россия таһымнаах олимпиадаларыгар научнай-практическай конференцияҕа көхтөөхтүк кыттан үрдүк ситиһиилэрдээх оҕолору талан ылан бу баларга стипендия анаталаан өйүүргэ диэн санааттан уонна тус сыаллаах үөрэхтээһин дуогабарын баттаспыт оҕолору именно өйөтөлөөн кинилэргэ стипендия аныырга диэн хүүрбэкки оҕону уже хүүрбэкки оҕону студияны таларга диэн ол гынан баран Саха сирин эрэ үрдүнэн үөрэх кыһаларыгар буолбакка Россия территориятыгар барытыгар үөрэнэ сылдьар тус сыаллаах дуогабардаах оҕолору өйөөн бу маннык стипендия аныырга диэн ураах таҕыстаҕа дии. Ол иһин хүүрбэтүөт сылтан саҕалаан бу оҕолорго анаан дьэ стипендия ананар буолла. Бу быйыл буоллаҕына ото бу этэрим курдук стипендиялар ис хоһоонноругар тохтуур буоллахха туох диэн араас салааларынан буолар буолаа дии. Холобура, доруобуйа харыстабыла, математическай, естественнай наукаҕа, наука о об обществе диэн гуманитарнай наукалар, образование, пед үөрэхтээһин салааларынан, итиэннэ инженернай техническай үөрэхтээһин салаатынан, уопсайынан ити элбэх туох баар үөрэхтээһин салаатын барытын хабар гына бу оҕолору өйөтөлүүр сыаллаах буоллаа дии бу стипендия. Ол иһин онно үөрэн сылдьар оҕолору өйөтөлөөн бу анааһын диэн буолар һэ. Онтон бу биһи ол иһин буоллаҕына туоҕа диэн хаамай туга диэн эттим эппитим курдук Россия үрдүнэн барытынан студеннарбыт бааллар былаа дии бу тусалаах үөрэхтээх дуогабардаахтар ол иһин кинилэр манна кыттанар кыахтаннылар аан бастаан уруккуһуларга оннук хатаммат этэ ол иһин дьэ билигин география бит кэҥээтэ билигин бу целевиктар диэн ааттыыбыт дии бу целевик студеннарбыт манна кыттар кыахтананнар дьэ бэйэлэрин хайаапкаларын ыытаннар ыыталлар диэн. Онтон бу ис хоһоону этэр буоллахха республика бас-көс дьоно диэн буолар буоллаа дии. Биһиги республикабытын араас сылларга салайан олорбут политическай, общественный деятеллэр уонна учуонайдар, суруйааччылар бу Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх аатынан государственнай стипендияҕын бастакы бу саха литературатын өйөөбүт, онно олохтообут киһи быһыытынан буоллаҕа дии. Итиэннэ Сидор Барахов бу общественно-политическай деятель, Георгий Башарин, Илья Винокуров бу общественный деятель, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев кини аатынан барыта холбоон хэттэ хайысханан бу образованиеҕа, үөрэхтээһиҥҥэ, гуманитарнай тыа хаһаайыстыбатын халаатын эмиэ хабар, инженерно-техническай бу уопсайынан элбэх халааны хабар стипендия бастакы президеммит аатынан буолар буолаа именной стипендия диэн аатырар. Онтон кэпсээтэххэ итинник бу ааспыт бу хүүрбэ төрдүс чыыһылаҕа тохсунньу ый хүүрбэ төрдүс чыыһылатыгар Татьянин диэн устудьуоннар күннэригэр анаан, анаан буоллаҕына биһиги үөрэҕирии министерствотыгар бу стипендия ылбыт оҕолору чиэстээһин буолла. Бу манна үөрэнэ сылдьар, биир үксүн манна үөрэнэ сылдьар оҕолор тустарынан, онтон манна ол туһунан Аляда Алексеевна кыратык эмиэ кэпсиэҕэ дии. Холобур, бу уураах 1994 сыллаахха тахсыбыта. Онтон 1995 сылтан саҕалаан бу стипендияны ылар буолбуттара. Быйыл бу 2025 сылга 30 сылын туолар. Ол аата 95 сылтан бу 2025 сылгалы 500 кэриҥэ оҕо ыллаҕа дии стипендияны. Бу биһи холобур студент күнүгэр анааммыт диэммит бу оҕолору ыҥыран уонна кинилэр заказчиктарын хас би кинилэр тус сыаллаах үөрэххэ үөрэнэллэр селевиктар. Ол иһин кинилэр заказчиктарын ыҥыраммыт маннык көрсүһүү оҥордубут. Үчүгэй маннык ис хоһоонноох, үчүгэй баҕайы көрсүһүү буолан ааста диэхпин баҕарабын. Инновация министиэристибэтиттэн тас сыһыаннаһыылар министерстволартан кэлээччи. Аха, онно сорох оҕолор бу холобур биэнэ бу республика таһыгар үөрэнэр буоланнар холобур ситимниҥ үө быһат эфирка тахсаннар кэпсээбиттэрэ хайда үөрэнэ сылдьалларын билигин кинилэр үөрэхтэрэ саҕаланан ынараа үөрэнэ сылдьаллар. Аны ти анал стипендия холобура ти хаһааҥҥыттан туталлары, уонна оттон ханна билсиэххэ сөбүй, уонна ханнык докумуоннар, элбэх конкурсу ааһар буоллахтара дии ити туһунан. Ото бу бигэргэммит балаһыанньа эмиэ ыйаах ыйаах быһыытынан ыйаах балаһыанньалардаах элбэх баай хас биирдии бу стипендия көрүҥүн аайы бэйэтэ элбэх балаһыанньалардаах ол онон буоллаҕына бэйэтэ туспа кэмнэрдээх бу хайаапкалар биэрээһин бэс ыйын бастакы чыыһылатыгар дылы хайаапкалар киириэхтээхтэр ону туспа хамыыһыйа көрөр диэн сөп республикатааҕы хамыыһыйа онно буоллаҕына кыт эппитим курдук кыттар бырааптаах ханнык баҕарар үөрэх кыһата буолар үрдүк үөрэх кыһата ол туһунан биллэрии биһи официальный сайтпыт министерство киэнигэр таххар ол ону барытын бии бэйэбит эмиэ хуругунан бу бэйэбит партнердарбытыгар даҕаны уонна атын даҕаны вузтарга үөрэх кыһаларыгар ыыталыыр буоллахпыт дии. Ол иһин кинилэр бу биллэриини көрөннөр оҕолоругар оҕолортон хайаапка хомуйталыыллар. От оҕо бэйэтэ даҕаны үчүгэйдик үөрэнэр, улахан ситиһиилэрдээх буоллаҕына билэр буоллаа дии бу стипендияны ылыахпын сөп эбит диэн. Бу маннык халаатын халаанын холобура. Уонна то бэйэтэ хас биирдии устудьуон портфолио диэннээх буолар. Онтукайыгар ото бу үөрэн үөрэн сылдьыбыт кэмнэригэр туох этиһиилэрдээҕин аһара бэккэ билэн олорор буоллаа дии. Ол иһин бу маннык туохтаан бу ханнык баҕарар отраслевой кафедра, базовай кафедра да буолуон сөп үрдүк үөрэх кыһатын учуонай сэбиэтэ быһаарыытынан рекомендация оҥорор. Ол аата бу оҕо бу маннык стипендияны ылыан сөптөөх диэн. Ол ону биһиэхэ республика хамыыһыйатыгар ыытар. Ол ону көрөн элбэх хастааптаах хамыыһыйа уонна заказчиктар диэтибит дии тус сыаллаах үөрэхтээһин заказчиктара баар буолаллар. Ол аата работодателлэр диэн. Кинилэр бу оҕолору үөрэттэрэ сылдьар дьон быһыытынан кинилэр хамыыһыйаҕа эмиэ кыттыһаллар. Онно ол кинилэр бу куоластааннар, бу оҕо ситиһиитин барытын хас биирдии оҕотун болҕомтолоохтук көрөн үөрэтэн бараннар стипендия аныырга диэн быһаарыы ылылаллар. Онтон дьэ бу биэриини бэлэмниирбитигэр бу анал стипендияны ылбыт устудьуоннарга сибээскэ тахсыбытым. Ол курдук оттон олортон биирдэстэрэ бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев аатынан анал стипендияны бу 2023 сүрбөтүт сыл үөрэх дьылын түмүгүнэн Москватааҕы Судаарыстыбаннай педагогическай университет үһүс курсун устудьуона Екатерина Охловкова ылбыта. Екатерина билигин дьэ дефектолог идэтигэр үөрэнэ сылдьар, онон дьэ билигин кини ыыппыт интервьютун истиэҕин. Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн! Мин аатым Охлопкова Катя. Москватааҕы педагогическай государственнай университетын үһүс курсун устудьуонабын. Дефектология тифлопедагогика салаатыгар үөрэнэбин. Тифлопедагог харахтарынан хааччахтаах дьону кытта үлэлиир. Үөрэнэн бүтэн баран төрөөбүт дойдуга үлэлии кэлэбин. Үөрэхпэр туйгуммун, общественнай үлэлэргэ научнай конференцияларга көхтөөх кыттыыны ылабын. Кураторым Ботагоева Тамара Николаевна сүбэтинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев анал аатынан стипендияҕа заявление ыыппытым. Ааспыт сайынын конкурснай отбор ааһаммын стипендиат үрдүк аатын сүкпүтүм. Улахан эппиэтинэстээх итиэннэ киэн туттуулаах түгэн. Үөрэнээччилэргэ уонна устудьуоннарга баҕарабын бэйэҕит талбыт идэҕитигэр баһылаан Саха сиригэр Саха сирин туһугар айымньылаахтык үлэлииргитигэр баҕарабын. Дьэ, бу курдук Екатерина бэйэтин санаатын наһаа чудугустан ыыппыт. Ол курдук, өссө бу Саха Республикатын анал стипендиятын ылбыт судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров аатынан стипендияны эмиэ 2023 сыл үөрэх түмүгүнэн Российскай Федерация дипломатическай академиятын аспирана Артем Инхеев дьэ ылбыт анал стипендия уонна ыччакка сүбэтин туһунан эмиэ ыыппыт интервьютун истиэҕин. Меня зовут Артем Инхеев, и благодаря поддержке Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия я с отличием окончил два ведущих вуза в сфере международных отношений, Дипломатическую академию МИД России и МГИМО МИД России. Сейчас я продолжаю обучение в аспирантуре Дипакадемии по направлению политические процессы, институты и технологии. Стипендиатом я стал в 2024 году. Все мое свободное время, по сути, посвящено изучению иностранных языков, английскому и японскому, а также, на мой взгляд, важному направлению GR-коммуникаций, партнерству между государством и бизнесом. Также важную часть моего свободного времени занимает исследовательская, научная деятельность и, конечно же, общественная работа. Я являюсь лидером молодежного общественного движения «Землячество молодежи Якутии в Москве» «Айтал». Хочу сказать, что стипендия стала важным этапом в моей исследовательской работе. Благодаря ней я смог приобрести важную зарубежную литературу и продолжить свои исследования, а также технику, которая позволила мне улучшить мою работу. Хочу пожелать всем студентам и будущим стипендиатам идти вперед, не бояться нового, открывать новые двери и вершины науки и, конечно же, любить свою родину, родную Якутию, участвовать в стипендиальных программах Министерства образования и науки. Дьэ бу курдук Артем бу анал стипендиянан кини хайдахтаах курдук литература уонна техника ылынан дьэ билигин үөрэҕин ыыта туһанын дэ кэпсээтэ. Бу анал стипендия суммата төһө буоларый? Быйылгы үөрэх дьылынан 23 24 сыл үөрэҕин үөрэх сылын түмүгүнэн бу стипендия ананнаҕа дии. Размера 117 тыһыынчаттан тахсаны ылбыттара. Биир единовременный буолар, улаата сылга биирдэ төлөнөр стипендия буолар. Бу академическай стипендияттан олоҕуран биирдэтинник төлөбүрэ буолар. Ол аата бу билигин үрбэ биэс, үрбэ түөрт, үрбэ биэс сыл үөрэх түмүгүнэн сууммата кыратык үрдүүр. Төһүү күүс буолар буоллаҕа. Былырыын холобура 102 тыһыынча курдук этэ. Былырыын үөрэх ылыгар түмүгүн. Сөп. Дьон биһиэхэ Михаил Ефимович Николаев аатынан анал стипендия эмиэ стипендиата кэлэн олорор Ньургуяна. Ньургуяна дьэ бэйэн тускунан билиһиннэр, ханнык улуустан, оннотон бу стипендияҕа киирсэргэн хайда билбиккиний? Үтүө күнүнэн көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ. Бу стипендия туһунан буоллаҕына биһи үөрэхпитигэр научный руководитель, кураторбыт суруйбута. Бу оҕолорго, студеннарга буоллаҕына ким үчүгүйдүк кыттар, ким үчүгүйдүк бэйэтин көрдөрөр, ол оҕолорго именно маннык биллэн кэлэннэр ыыталлар. Бу, бу анкетаны толорон киһиэхин сөп, ону маннык стипендияны ылыаххын сөп диэн. Ону ону толороммун бу стипендиялаах олоробун билигин. Онон махтанан турабын, преподавателлэрбитин, научный руководителбитин махтанан турабын. Онотун стипендияҕын туоххан аатын Стипендиям булаан билигин миэхэ улаанан мин үлэм буоллаҕынан өлбөх, научный үлэм, но самый билигин үлэлии сылдьарым агромаркетплейс диэн. Оо, онно мин хаччыбын ууран турабын. Ол иһин онукун сайыннаран бардахпа ити хаччыбын дэлби туттум. Туттум. Наһаа үчүгэй. Уоннаттан бэйэн агробизнес диэн. Агромаркет агробизнес. Агромаркет агромаркет бизнес агатуга биһи буолла уже үһүс курс студенткабын. Ону оллаанан оҕолоргутун буоллаанан дэлби сайынарахтын бары булахатынан оҕо били бээтин аха сразу же таһарбат хэп. Ол иһин преподавателлэр бээлэр маны көрөннөр оҕо маннык хайан хөпчен именно миэхэ маннык эмиэ хайан биэрбиттэрэ. Идея биэрбиттэрэ. Маны гына хөпчен. Ону мин буолаана дэлби мынык подключайсы гынаммын, дэлби мынык дэлби тэҥҥэ үлэлэһэн, тэҥҥэ бартын кыттаан, бастаан дэлби долгутулаах этэ. Маны кыттабын, хайыбын диэн, бэйэм тоххана да ол мен кыттыбат этим. Ону кыттаммын уже дьа ханда дьэ били азарка кирэҥин, интереска кирэҥин дьэ маны хайа хөп. Ону мин бэйэм самый тугум дьэн сайынарахтаахпын бу өттүбүн дьэн. Хайысхаҕа. Хайысхалы. То есть Саха сирин республикатын тыа хозяйство өттүнэн сайыннарарга дьэн. Онон билим миэхэ олаанан туох өттүнэн барар уже хоту өттүнэн сайыннарыахпын баарабын уже. Ону тайын бу тус сыллаах договор баттаһаҥҥын. Договор баттаһаммын. Тэрилтэни кытта баттаспыт. Мин була Хаҥалас улууһугар үлэлии кирэбин Нөмүгүгэ сельхоз назначением барар, эмиэ тыһы хозяйствонан буоллаҕынан онно уже Эһиги буоллаан били бу целевойунан кирэммин уже бараммын кэпсэтэммин маннык судьуннук студиоммун маннык үчүгэй көрүнэбин маннык кыттабын дьэммин договор заключайдаммын бэйэм тохпун кытта тэрилтэбин кытта уже мен бу кэтэһэн олороллор үөрэхпин бүтэрдилэр үөрэхпин бүтэрдим даҕаны уже бэлэм үлэм кэтэһэн турар тыа хозяйствотынан Оннуттан бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга үлэлэһэр буоллаҕын дии. Аха, онтон дьим биһини бу ыччат бу хайысхаҕа барыан баҕалаах үөрэнээччилэргэ, боскуону бүтэрээччилэргэ ханна экзаменнэргэ били туттараллары бу эн хайысхаҕар үөрэнэ киирэр буоллахтарына манна сүбэн-аман. Обществознание, математика, он русский язык. Уонна также орто үөрэххэ киирбит орто үөрэҕи бүтэрбит буоллахтарынан кинилэр ону эмиэ көрдөрүөхтэрин сөптөр аттестатын дипломнарын. Ол диплому киирэн билин программа бар. Бастакы курстарын көтөтөннөр уже иккис курс курдук үөрэнэн буолаллар. Онон эмиэ үчүгэй поддержка. Онон бу дипломун дипломнай үлэҕин игин холобура темаҕын игин быһаарыннын дуу? Дипломнай үлэм тематын быһарынным. Аха, ол буоллаҕынан эмиэ тыа хозяйство өттүнэн сайыннарарга диэн, ону билин бэйэм тугум соцсоветка кирэбин, бэйэм эмиэ идеябын, тохпун эмиэ тохпун баҕабын бартын этэн тураммын, преподавательбыт бартын чыбатык утары утары кэлэннэр, бартын чыбатык сөбүлээннэр, бартын чыбатык кэпсээннэр эмиэ көмөлөһөллөр. Ситистим курдук. Онно бу анал стипендия бастакы президеммит аатынан стипендия олус долгутуулаах уонна эппиэтинэстээх буоллаҕа дии. Олус долгутуулаах. Бастаан биэрэрбэр буоллаҕынан киһи билбэт мыннык ылабын да ылбаппын да дьэн хэп. Ону уоллаана сысырдан да уһуктаҥын уже бычча хаччы түстэ дьэҥин уже киһи соһуйан ылар. Бычча хаччы түстэ ой тох буһута буолар сыһыппыттар буолааччы санаабыта. Онтон бэйэтэ эмиэ оҕо бу студент студент бэйэтэ хайдах именно баҕатынан именно баҕатынан ол баҕа буоллаҕынан биһи преподавателлэрбит ол баҕабытын таһааран үрдүтэллэр. Ол иһин онон үчүгэй тэҥҥэ эмиэ Олус үчүгэйдии бу устудьуон үөрэнэр кэмигэр ким баҕарар манна кыттыан сөп буоллаҕа. Ити тус сыаллаах договорга холобура баттаспыт буоллаҕына, онон дьэ устудьуоннар хайаан даҕаны бу үөрэх министиэристибэтин сайтыгар киирэҥҥит бу программа туһунан, бу анал стипендия туһунан көрө-истэ сылдьыҥ диэммит ыҥырабыт. Онтон дьэ биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыыталлар, ыйытыыптар туох диэн есть ли поддерживающие стипендии по линии малочисленной народности Севера диэн көрөөччүбүт ыйыппыт. Билиҥҥи федеральный сокуонунан урукку сылларга оннук диэн баар этэ. Коренной малочисленнай норуоттартан представителлэри студеннар ол иһигэр устудьуоннары ити льгот билигин ити льготная категория диэн баар дии. Холобура доруобуйаларынан хааччахтаахтар уонна туохтар диэн тулаайахтар диэн Ол олорго курдук онно тэҥнэһэр маннык туох баар этэ квота урукку Ол 16 сылга дылы баар этэ оннук диэн. Онтон кэнники сылларга бу сокуонунан оннук диэн өйөөһүн суох. Бу маннык национальный признага буолла диһин биир. Ону оннук диэн суох билигин. Онтон дьэ бу тус сыаллаах үөрэхтээһин туһунан. Дьэ бу манна холобура итинник договор баттаһар буоллахпына ити хаһааҥҥыттан ханнык ыйтан саҕаланары, ханна көрөллөрү-истэллэри Онотон бу республикабыт ханнык тустаах специалисттэргэ наадыйар диэн сакаас түһэрэр буоллаҕа дии. Итиннэ тубилин үлэ бара турара буолуо. Аха, бу туһунан. Оттон бу хас биирдии билиэн 11 класстар бу олунньу бастакы күнүгэр дылы эгиэлэрин талыахтаахтар. Ол иһин ханна үөрэххэ киирэллэрин, ханнык предмет туттаралларын дьэ олунньу бастакы күнүгэр дылы быһаарынаннар кинилэр заявка биэрэллэр. Бу тохсунньу бүгүнүгэр дылы хас биирдии үрдүк үөрэх кыһалара сайтарыгар барытын правила приема вуза диэн таһааран тураллар. Төһө элбэх миэстэлээхтэрин, туох уларыйыы киирбитин. Ол уларыйыыга холобур кинилэр эгиэҕэ өссө дополнительно баал эбиэхтэрин сөп. Быйылгаттан буоллаҕына ол баал эбээһинэ элбээн биэрдэ. Элбэх өссө маннык кэрчиккэ араҕыста. Онон киирэннэр ханнык үөрэххэ киирэллэр, киириэхтэрин баҕараллар, баҕарар буоллахтарына ол саайтка үөрэх саайтыгар киирэннэр сиһилии ааҕан үөрэтэн көрүөхтэрин наада. Онтон бу тус сыаллаах ол ата целевой миэстэни ылыахтарын баҕарар буоллахтарына бу муус устар ыйыгар биллиэҕэ төһө миэстэни хас биирдии вуз ман хайаабытын квота квота биэрбитин Ол иһин кинилэр хайаан даҕаны бу маны хас үөрэх саайтыгар киирэннэр ааҕан үөрэтэн көрүөхтэрин наада. Онутун бу нүөмэр көстөр биһиэхэ ити нүөмэринэн билсиэхтэрин сөп буоллаҕа Ити нүөмэринэн билсиэхтэрин сөп. Ол таһынан министерство сайтыгар буоллаҕына эмиэ киирэннэр көрөн ааҕан үөрэтэн көрүөхтэрин. Онтон бу ааспыт сылга бу тус сыаллаах договорынан үөрэхтээһинэн хас оҕо республикаттан үөрэнэ сылдьарый? Билиҥҥи туругунан 2009 оҕо барыта холбоон контингеммыт буолар буоллаайы. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ өйөөн, кинилэр кытта договор түһэрсэн, барыта холбоон 2009 оҕо. Онтон Саха сирингэр баар үрдүк үөрэх кыһаларыгар уонна орто үөрэх үөрэхтэргэ эмиэ холбоон. 1200 оҕо үөрэнэ сылдьар. Уоннааҕыта барыта республика тас өттүгэр үөрэнэ сылдьаллар буоллаҕа. То билигин тус сыаллаах үөрэхтээһин диэн эбэһээтэрэ үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнээһин диэн буолбатах. Анал үөрэх. Аха, орто анал үөрэхтэргэ эмиэ үөрэниэххэ сөп диэн ото дуогабар түһэрсэн үөрэниэххэ сөп. Ол буоллаҕына туохтан тутулуктааҕый диир буоллаххытына работодателлэр үлэ биэрээччилэр буоллаҕа дии рынок труда диэн баар дии билигин ону элбэх баҕайы прогноз барар итиннэ 30 сылга дылы маннык бу маннык прогноз бачча бачча идэ наада бачча орто үөрэхтээх бачча үрдүк үөрэхтээх ону маннык халааларынан диэн оччоҕуна бу маннык былаан оҥоһуллар ол былаан оҥоһулларынан республика бу маннык исписэлиистэр наадалар диэн уже бэйэлэрэ туох оҥороллор били хабаҕалаан көрөллөр буллаҕа дии оччоҕуна дьэ кинилэр били хакаас быһыытынан курдук үлэлииллэр хайаапкалаһаллар ону былырыыҥҥыттан хаҕалаан Хокуон эмиэ федеральный хокуон киирбитинэн «Работа в России» диэн платформа баар дии. Ол онно ити туох баар квота, целевой квота, федеральный целевой квоталар барыта ити платформаҕа киирэллэр. Ол аата үлэ биэрээччилэр итиннэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрэллэр, онтон целевойунан үөрэниэн баҕарар абитуриеннар онно киирэн бэйэлэрэ көрүөхтэрин сөп ол этиилэри. Онно баар буолар, бу маннык тэрилтэҕэ бачча целевой миэстэҕэ оҕону үөрэттэрэбит диэн кинини өйүүр миэрабыт бу маннык диэн холобур истипиэндийэ баар буолан сөп эбэтэр проеһын төлүүбүт диир проездтарын туһунан эмиэ туох баар буолар уонна практикаларын эмиэ оҥороллор холобура ол иһин ити ити эмиэ туохха аналлаах платформаны диир буоллахха бу квотаҕа целевой квотаҕа бары претендуйдуулларын курдук Бүгүн үлэ үөрэх быыһыгар кэлэҥҥит, эйгэ биэриигэ кэлэн бу бэйэҕит үлэҕитин, ситиһиилэргитин кэлэн кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Үлэҕит өссө таһаарыылаах буоллун, уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн де бииртэн элбэх интэриэһинэй билбит буолуохтаахтан. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.